Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 12 Zanvye. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lapolis in reazir lo en rapor Komisyon Drwa Imen lo bann kondisyon fasilite kot dimoun i ganny mete an detansyon. Sirentandan Antoine Desnousse in dir ki lapolis pe met plis zefor pour kapab kontinyen donn zot bann servis, sirtou avek logmantasyon dan ka COVID-19 ki pe afekte serten lafors mendev. Sef Ziz Ronnie Govinden in dir ki travay ant Legzekitiv, Lasanble Nasyonal e Zidisyer i tre an bonn sante. Ay aprezan, lapolis in apwent en komite kat dimoun ki'n konmans vizit son bann fasilite detansyon dan bann kordgard. Sa i swiv en rapor ki Komisyon Drwa Imen ti pibliye an Oktob lannen pase lo bann kondisyon fasilite kot en dimoun i ganny mete an detansyon. E osi semenn pase, avoka enn bann deteni dan sa ka 50 milyon dolar ti pe konplent lo kondisyon anba ki son kliyan ti pe ganny deteni. E nou pou vwar sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten, swivi par lezot size an koneksyon avek sa rapor lo drwa imen. Nou pas lo en lot size aprezan. Avek bann ka COVID-19 ki pe kontinyen ogmante, lafors mendev dan bokou landrwa travay pe ganny afekte. Sa i enkli servis esansyel. Avek Sirentandan Antoine Desnousse ozordi, nou pou konn plis lo ki mannyer servis lapolis pe ganny afekte e ki zot pe fer pour kapab kontinyen donn sa bann servis. I pe ganny ekspoze avek sa sitiasyon COVID. E ziska la ozordi nou annan nou 53 ka ki'n desann en pe. Semenn pase nou ti annan apepre 82. E nou annan zofisye lapolis ki'n teste pozitif ankor ozordi. I annan ki'n ale la, ki pa fer zot tes. Savedir ou pe vwar ki nou pou kapab annan ankor. E sa i pe afekte nou en kantite akoz nou pa kapab delivre en servis ki nou ti ava oule alaoter. Nou vwar nou annan zofisye dan nou bann unit spesyalize osi ki pe teste pozitif. E sa osi i met en pe retar dan nou bann travay, dan nou bann case ki annan pour nou travay lo la pour anmenn ankour. Ki lapolis pe fer pour ki i pe kontinyelman donn son servis, ki manm piblik i reste an sekirite? Semenn le 1er Zanvye, nou'n donn lenstriksyon ki nou retourn lo trwa shift. Olye kat shift, nou retourn lo trwa shift. E trwa shift nou zofisye pe travay an plis, pe travay an kantite. Akoz ler ou pe get en dimoun ki fini travay de lannwit, i poz, ozordi i fini, i off en zour, apre i pe tonm travay ankor son sirlannmen, ou vwar pour dir nou zofisye pe fatige. Nou pa kapab annan leskiz pour nou ferm en kordgard. Nou bezwen toultan fer sir ki nou annan dimoun ki pe travay. E tou nou bann landrwa, si ou le, tou nou landrwa, nou bezwen fer tou ki posib ki i debout e servis i kontinyen ganny donnen pour manm piblik. Yer nou ti war ki Beau Vallon, en msye ti pe konplent ki lapolis in detri son kiosk. Akoz? Nou, otan ki nou konnen, i annan bann landrwa kot i pa devret, i pa kondusiv, nou bezwen pran aksyon. OK, me sa i en travay ki'n ganny fer konzwentman avek bokou lezot lorganizasyon, e moman apropriye nou ava vini pour nou dir akoz ki sa in ganny fer. Konsernan sa lensidan kot en manm fanmir ti ganny menase Anse Major, ki lapolis pe fer ek sa ka? Sitiasyon Anse Major, lapolis in deza fini pran ka. OK, in deza fini rod sa dimoun konsernen, in ganny deal avek. E demen, i pou annan en vizit konzwentman avek serten dimoun kot tourizm, ki pe al fer en vizit avek sa komandan rezyon Nor, pour al get en kou sitiasyon Anse Major. E lerla, ler sa vizit konzwent in ganny fer, tou bann stakeholders in zwenn, la nou ava konnen ki desizyon ki pou ganny pran pour nou ensure ki sa kalite aksyon ki'n arive i pa repet son lekor. Travay ant Legzekitiv, Lasanble Nasyonal e Zidisyer i tre an bonn sante. Sa i fason ki Sef Ziz Ronnie Govinden in dekrir relasyon ant sa trwa brans gouvernman. In dir sa dan en entervyou ki i ti pe fer apre seremoni reouvertir Lakour Siprenm avantyer Lendi. Travay dan bann diferan brans gouvernman i tre an bonn sante a se moman. Lezislativ i annan en rol egzak pour zwe, Zidisyer i annan en rol egzak ki endepandan, Egzekitiv osi parey. Nou napa okenn lenterferans egzekitiv e lezislativ dan nou louvraz. Nou ganny lese pour egzers nou louvraz dan en fason endepandan e enparsyal. Zis parey nou pa enterfer dan louvraz egzekitif ouswa lezislatif. Zournalis ti anvi konnen si konsey Sef Ziz ki i ti fer dan son diskour lo lafason ki medya i raport lo bann ka ki pas ankour, an partikilye kot i konsern devwal idantite dimoun, i aplikab dan tou ka. Sef Ziz Govinden ti fer diferans ant bann ka parey trafik drog e in demann bann zournalis pour servi zot diskresyon ler zot raport lo bann ka lofans rape, prenan kont lefe ki zot reportaz i kapab annan lo viktim. De trwa fwa dan lepase kot ziz in dir bann case rape, annou pa raport lo viktim avek akize. Akoz reperkisyon ki annan, pa dan levidans, but byennet e lavenir sa zanfan. Right? E sa zot kapab swazir pour pa pas sa bann zafer. Byen dimoun ki'n ganny sarze pour trafik drog, ouswa sispe dan trafik drog, akfer ou pa kapab pase? Eski prosennman lakour pou permet bann medya ki servi kamera pour rikord bann ka ler zot an sesyon? Akse i an deor lakour. Ou pa kapab antre dan lakour ler case pe kontinyen, eksepte si ou demann permisyon sa ziz, e sa ziz i a donn ou permisyon baze lo kondisyon. Kekfwa i a kapab dir ou antre 5 minit, tir en pe, pran en pe video, epi ou a sorti. Akoz nou pa anvi ki medya ek loperasyon zournalis i afekte prosesis lakour. Sa ki mon'n dir se ki se sa ziz ki pe deal avek sa case ki pou donn on a case to case basis akse andan lakour. Byen an deor lakour, zot annan free access nenport moman, provided zot akredite. Resaman, en group zofisye lapolis ti ganny formasyon kot en rekomandasyon sete ki bann zanfan ki viktim rape pa ganny kestyonnen plizyer fwa an kontan avek lakour. Msye Govinden i dir ki bann zanfan, antan viktim dan bann tel lofans, i reste bann temwen anba lalwa e alor zot bezwen pas atraver egzaminasyon lakour. Tou konman dir bann ziz, menm si lalwa i donn en drwa pour cross-examine sa bann zanfan, ou bezwen servi ou diskresyon. Pa les sa bann zanfan ganny oprese. Pa les sa bann zanfan ganny bully dan lakour par bann avoka eksperyanse. Akoz i en zanfan anba laz, deza pour vin ankour, pour li, i en levennman ki pa ordiner. Lefe ki lakour pe demann serten akize pour fer peyman bail cash, zot pa konsernen kote sa bann larzan i sorti, sirtou ler i enplik bann gro sonm? Provizyon pour pey cash bail i deza dan nou lalwa, li pa fek egziste yer. Si nou enpoz en gro cash bail, otomatikman, ler sa cash bail i vini, FCIU, FIU pou entervenir. Bezwen get lorizin sa larzan. Akoz nou pa anvi sa larzan i form parti en scheme money laundering. Akoz si sa i leka, nou zis pe komet en lot lofans. Labank Santral pe ankor averti manm piblik pour fer byen atansyon letan zot koz avek dimoun lo rezo sosyal, sirtou bann ki zot pa konnen. I relans son lapel la ki annan en nouvo scam deor oubyen trik kot logo Labank Santral pe ganny servi. En mesaz pe sirkile lo WhatsApp ki dapre rapor sorti kot lakonpannyen telekom Airtel isi Sesel, ki pe dir dimoun ki zot in ganny 1 milyon roupi e pou al kolekte sa larzan kot Labank Santral. Labank Santral i dir i pa okouran kote sa scam in komanse e pe averti piblik ki an se moman i pa pe kolabor avek Airtel oubyen okenn lezot lakonpannyen dan okenn promosyon. Labank Santral pe demann dimoun pour pa telefonn sa nimero ki'n donnen dan sa mesaz, in dir ki'n met sa ka a latansyon lapolis. SBC in dir ki i annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki'n partisip dan survey ki SBC ti fer lannen pase konpare avek lannen 2020. Lannen 2020 ti annan 270 partisipan dan survey e lannen pase ti annan 407, en logmantasyon 49 poursan. Sef seksyon marketing e multimedia ek corporate affairs, Derek Yong Kong, in dir ki SBC pou pran komanter manm piblik an konsiderasyon pour amelyor son servis. 2021 ti katriyenm lannen konsekitiv ki SBC ti fer en survey lafen lannen pour ganny lopinyon piblik lo bann servis ki ofer atraver radyo, televizyon e lezot platform multimedia. Survey ti fer ant le 1er ziska le 22 Desanm. Tou partisipan dan survey ti reponn kestyon e fer zot komanter online. An tou, ti annan 407 partisipan dan survey konpare avek lannen 2020, kot ti annan 270, en logmantasyon 49%. Sef seksyon marketing, multimedia ek corporate affairs, Derek Yonko, i dir in annan bon komanter lo servis radyo ek multimedia. Bann data, par egzanp, i montre nou ki an se moman nou annan 38 000 dimoun ki pe swiv nou lo nou Facebook, konpare avek 4 an pase ki ti apepre 4000 a 5000 dimoun. Nou annan tou 26 000 dimoun ki'n subscribe lo nou lasenn YouTube e apepre 15 000 dimoun ki'n subscribe lo nou laplikasyon radyo. Donk, i montre pour dir nou annan en prezans signifikan lo medya sosyal pour bann dimoun ki kapab swiv nou en pti pe pour ganny bann lenformasyon e bann current affairs lokal oubyen enternasyonal. Nou'n vwar osi dan sa survey ki radyo osi in fer bon performans. Nou'n vwar ki Paradise FM i reste radyo prefere pour lamazorite sa lodyans ki'n fer sa survey. Anfet, 73% in swazir Paradise FM konman zot radyo prefere. Anfet, i fer 4 an konsekitiv ki Paradise FM i retenir son pozisyon. Nou'n vwar osi ki Radio Sesel osi in fer bon performans, in sorti trwazyenm an 2020 e in mont dezyenm an 2021. Kot i konsern servis televizyon, lodyans in fer sorti dan survey ki merit annan amelyorasyon. Bokou i krwar ki nou merit annan ankor plis progranm lokal, ki nou merit kouver plis nouvel lokal. E nou'n vwar osi ki en bon poursantaz, 38% lodyans ki'n fer sa survey, in dir ki zot sinyal Radio Sesel i pa bon e ki nou merit pe amelyore lo sa kote. Anfet, tou bann kritik, negativ ou pozitiv ki nou resevwar, i enportan pour nou e i ed nou pour nou revwar nou fason travay lo nou bann diferan platform, revwar nou bann polisi an plas, byensir avek sifizaman resours, avek bidze ki permet, nou ava amelyore kot nou merite. E nou a kontinyen konsolid lo nou bann pwen for osi a lavenir. Msye Yonko i remersi tou dimoun ki'n partisip dan survey. Manm piblik i kapab ganny akse avek lenformasyon lo sa survey lo sit web sbc.sc. Board Direkter Sant pour Antreprenarya e Leadership Afriken in anons lapwentman Maryvonne Pool konman Chairman Board Direkter. Sa lapwentman in pran lefe avantyer, le 10 Zanvye, e i pou ale ziska Fevriye 2024. Board Antreprenarya e Leadership Afriken i zwe en rol enportan pour promouvwar partenarya ant bann pei Afriken. I en lorganizasyon non-gouvernmantal. Pandan sa dernyen 6 an, son travay in annan en lenpak lo omwen 12 000 dimoun atraver son bann progranm. In osi atir envestiser dan 17 pei Afriken. Nou vwala larestan bilten. Parey mon'n dir, nou pou retourn lo sa rapor Komisyon Drwa Imen. Lapolis in apwent en komite kat dimoun ki'n konmans vizit son bann fasilite detansyon dan bann kordgard. Sa i swiv en rapor ki Komisyon Drwa Imen ti pibliye an Oktob lannen pase lo bann kondisyon fasilite kot dimoun i ganny mete an detansyon. E osi semenn pase, avoka enn bann deteni dan sa ka 50 milyon dolar ti pe konplent lo kondisyon anba ki son kliyan ti pe ganny deteni. Ti an Oktob lannen pase ki Komisyon Drwa Imen in fer sorti en rapor lo sitiasyon detansyon kot Kordgard Santral anvil. Dan sa rapor, Komisyon Drwa Imen in eksprim lenkyetid e rezervasyon lo sitiasyon laba, ki dir dan bokou ka i pa an konformite avek lalwa e bann norm enternasyonal. Dan sa rapor, Komisyon i dir ki an Oktob lannen pase, son bann zofisye ti rann zot premye vizit dan bann landrwa detansyon, sa sete kot Kordgard Santral. I kontinyen an dizan ki zot ti aprann en sitiasyon enkyetan lo kondisyon dan kaso Kordgard Santral. Sa rapor i dir ki Komisyon pa ti ganny plis lenformasyon oubyen akse avek bann kaso kot sa bann dimoun ti ete. Zot pa'n kapab vizit bann deteni zot menm. Alors, son lanket e rapor i baze lo obzervasyon ki'n fer apre ki zot in vizit enn bann kaso ki ti vid e osi bann fasilite an zeneral. Komisyon pa ti ganny permisyon pour vizit okenn par ankor. Lo sitiasyon dan kaso Kordgard Santral, premyerman, kaso i dan en souteren, alors napa lalimyer. Pour kapab mezir dimansyon kaso, manm Komisyon Drwa Imen ti bezwen servi lalimyer lo zot telefonn portab. I annan en loder mwazi e imid, napa vantilasyon, e sik i touzour reste mouye. Komisyon in osi pibliy serten portre ki zot ti vwar. Komisyon Drwa Imen i dir ki bann fasilite sanitasyon zeneral i pa izyenik. Laplipar sa bann fasilite in kase e pa'n ganny repare. Sa i enkli dous ek twalet. Parmi lezot obzervasyon, Komisyon i dir ki napa provizyon pour en deteni ganny akse avek lalimyer natirel oubyen artifisyel, ki en drwa dan bann sart e konvansyon enternasyonal ki Sesel in sinyen. Anmenmtan, napa provizyon pour legzersis oubyen provizyon pour lir ek ekrir, eksepte bann teks relizye. Sa ki'n sorti osi dan sa rapor se ki ti napa provizyon pour delo pour bwar dan kaso oubyen bann aranzman tel parey matla ek landrwa asize. Servyet e bann prodwi izyenik napa, eksepte ler fanmir i anmenn sa bann provizyon, oubyen si sa deteni i annan sa mwayen finansyel pour fer rode. Komisyon ti ganny enformen ki sel provizyon ki lapolis i fer se papye twalet, dipen ek dite pour breakfast e bwat takeaway pour dezennen ek dinen. Napa okenn prosedir formel osi ki'n ganny met an plas pour evakye bann deteni si an ka i ariv en sitiasyon irzan. Napa separasyon ant lakle kaso e lezot lakle ki plase dan en pti bwat lo miray an deor kaso. Komisyon Drwa Imen i fer remarke ki lartik 16 a 18 nou Konstitisyon i koz lo drwa imen sak endividi, e lartik 16 an partikilye i met lanfaz lo drwa pour dinyite. Sa lartik i dir sak dimoun i annan drwa pour ganny trete avek dinyite, ki pa ganny tortire oubyen sibi lezot tretman kriyel ki pa imen e ki degradan. Sa rapor in fer resorti ki sa drwa pour dinyite pa kapab ganny konpromet e personn pa kapab aras en dimoun sa drwa anba Konstitisyon. I pa kapab ganny limite oubyen sispann dan nenport sirkonstans. E Komisyon Drwa Imen in fer sorti en seri rekomandasyon pour rezoud sa sitiasyon. In dir ki amwen ki Minister Zafer Entern oubyen Departman Lapolis i donn en leksplikasyon lekontrer, sa sitiasyon i vyol lartik 18 Konstitisyon. I rekomande ki Minister Zafer Entern oubyen Departman Lapolis i fer sorti en deklarasyon pour dir si i aksepte oubyen i pa aksepte konklizyon Komisyon Nasyonal pour Drwa Imen. Komisyon Drwa Imen i bezwen alors pran mezir irzan pour transfer bann deteni dan lot fasilite ki konpatib avek norm lokal e enternasyonal. Okenn nouvo dimoun pa ganny deteni kot Kordgard Santral ziska nouvo mezir i adopte pour aplik bann standar nasyonal e enternasyonal lo drwa imen. Konklizyon Komisyon Nasyonal lo Drwa Imen i dir ki si zot pa dakor avek sa konklizyon, zot bezwen donn en leksplikasyon lo zot rezon pour pa aksepte. E si Komisyon pa satisfe avek standar drwa imen, i annan posibilite pour pran mezir legal. E ozordi, lapolis in fer sorti en kominike kot in dir i rekonnet ki i annan defayans avek serten son bann fasilite detansyon dan serten son bann kordgard. I osi dir ki Komisyoner Lapolis in fini apwent en komite kat dimoun ki'n konmans vizit son bann fasilite detansyon dan bann stasyon e zot in konmans soumet rapor e rekomandasyon avek li. Swivan bann premye vizit kot Kordgard Santral, par egzanp, sa komite in rekomande ki dan lefe imedyat, sa fasilite, otan posib, i aret ganny servi konman en fasilite rimann, ki travay renovasyon miner i ganny fer, antretan ki diskisyon i ganny fer pour ki en nouvo sant detansyon e rimann i ganny konstri. Komisyoner Lapolis in osi donn en direktiv pour ki i annan en zofisye lapolis ki ganny atase avek louvraz kaso kot sak stasyon ki annan rimann oubyen deteni pour fer sir ki tou laspe drwa imen sa bann deteni oubyen rimann i ganny respekte pour evite ki annan bann konplent parey dan lavenir. Lapolis in osi fer sorti ki otan ki posib, i fer son mye pour amelyor tretman ki donn bann rimann, sirtou bann ki aze e ki annan serten problenm medikal, kot zot ganny plase dan en landrwa ki konvenab, antretan ki lanket i kontinyen dan zot bann ka respektif. Nou ti'n demann lapolis en interview, me in pibliy en kominike. Nou'n osi demande pour film omwen en kaso e lezot fasilite detansyon, me nou'n ganny dir ki pour rezon sekirite sa pa posib. An se ki konsern Minister Zafer Entern, depi semenn pase nou ti'n fer en demann pour en interview lo sa rapor Komisyon Drwa Imen. Ozordi nou ganny dir ki se demen ki zot pou donn nou en larepons. Nou'n osi pran kontak avek Komisyon Drwa Imen pour konnen si depi sa rapor in sorti Oktob lannen pase, Minister Zafer Entern oubyen Departman Lapolis ti'n donn zot reaksyon dan sa dele letan 7 zour ki Komisyon ti'n spesifye. Sef Egzekitif Komisyon Drwa Imen, Msye Elvis Julie, in dir nou ki sel kominikasyon ki zot ti gannyen sorti kot Departman Lapolis pour enform, ti sa kominikasyon ki lapolis ti enform zot ki zot ti'n ganny sa rapor. Komisyon i ekspekte kontinyen son plan pour vizit tou bann lezot fasilite detansyon deteni lapolis, an kontan bann ki'n deza vizite e fer rapor lo la. E touzour lo sa size, dirizan US, parti lopozisyon prensipal dan pei, Dokter Patrick Herminie, in dir ki in ekri O Komiser Nasyon Ini pour Drwa Imen, Michelle Bachelot, pour demann son sipor pour ede anpese ki sa ki in dekrir konman bann vyolasyon drwa imen terib ki pe arive dan pei. Zisteman, dan son let in mansyonn kondisyon bann fasilite detansyon ki in dir i deplorab e bann deteni ki pe ganny prive zot bann drwa debaz. Dokter Herminie in osi dir ki bokou sitwayen zot drwa pe ganny abize san okenn rezon valab e ki sa pe abes zot dinyite imen. Dan foutbol, Lig Nasyonal ki ti sipoze repran depi yer avek lanons ki Departman Lasante ti fer konsernan bann spor an group, Federasyon Foutbol Sesel in ofisyelman sispann son bann konpetisyon lig. Se Sef Egzekitif pour Federasyon Foutbol, Georges Bibi, ki ti dir sa bomaten. Pour bann lekip foutbol, tou ti pe ekspekte ki mini Lig Nasyonal pou kontinyen. Par kont, sitiasyon COVID-19 pa ankor amelyore, ki fer Federasyon Foutbol in deside pour sispann zot bann lig. Nou'n asize pour nou reflesir bokou lo sa sitiasyon. E apre diskisyon, nou, federasyon in pran en pozisyon, sirtou nou'n diskite avek Prezidan Setti. Nou'n pran en pozisyon pour nou, si ou le, met nou konpetisyon on hold tanporerman, akoz i annan detrwa travay pour nou fer. Par egzanp, nou bezwen aziste nou avek bann SOPs pour nou fer sir ki nou SOPs ki nou met an plas i anliny e i kapab osi adapte pour nou fer fas avek sa nouvo surge ki pe vini. Me nou, personnelman, mon lopinyon pour mwan e lopinyon SFF, se nou pa anvi ki foutbol i aret net. Me pour nou kapab kontinyen ek foutbol, nou bezwen osi met nou lekor azour. Par egzanp, kote konsern teste bann zwer, letan annan bann match pour vini, ki mannyer nou fer ek bann zwer ki pa vaksinen. So nou bezwen aziste nou pour fer sir ki tou keksoz i azour pour nou kapab kontinyen avek foutbol. Avek sa sitiasyon, bokou siporter ti pe annan lespwar pour revwar zot dan stad pe regard bann match. Me i paret i annan en mank kominikasyon ant Federasyon Foutbol e Departman Lasante. E tou dernyerman, in annan konsern kot bann lekip ti pe fer zot sesyon lantrennman. Mon pe konfize avek sa deklarasyon Dokter Gedeon. Lefet ki i pe dir bann federasyon ki pe fer spor kolektif, gete ki mannyer zot pou fer, e bann klib, si ou le, zot gete si zot kapab met hold zot training pour le moman. Me sa ki pe pase, se i annan bann lapolis ki prezan pe pase, pe anpes bann dimoun train. E se sa ki mon krwar i konfize. E nou, pour nou, nou pa oule ki foutbol i arete pour en senp rezon, akoz dernyen fwa ki foutbol ti arete, in pran bokou letan. E sa i pa'n fer dibyen foutbol e spor an zeneral. Ozordi, mon konnen tou pei pe fer fas avek COVID. Me foutbol pe zwe Lafrik, nou konnen AFCON pe zwe, i an plen konpetisyon. E menm AFCON in fer sorti ki si ou annan 11 zwer, ou pou zwe. OK? Premier League pe zwe partou dan Lerop, e surge i anler. Nou, nou konnen pour dir COVID i la, nou pou bezwen viv avek. Sa ki nou, konman en federasyon, nou pe fer, nou osi, nou bezwen pran nou responsabilite, e bann klib osi bezwen pran responsabilite. Nou, nou bezwen met bann prosedir an plas pour fer sir ki nou minimiz okenn sitiasyon ki kapab deklanse pour ogmant kontaminasyon ouswa propagasyon sa viris. E touzour lo sa size foutbol, Msye Bibi ti osi koz lo sa tim nasyonal ki ti pe ekspekte kit pei ta sa mwan pour al Bangladesh pour al partisip dan en test match. Malerezman ki Bangladesh in ekrir nou pour dir zot pa pou kapab akeyir lekip nasyonal Sesel, zot osi akoz zot pe sitiasyon COVID. Alor sa trip pour Bangladesh pa pou annan. Me lekip nasyonal pour le moman, li osi, apre ki nou'n revize, nou'n fer li on hold pandan sa letan la, pandan sa de semenn ankor, pour nou kapab met bann prosedir, bann prosedir loperasyon, enplimant zot pour fer sir ki nou bann zwer i ganny proteze e nou kapab kontinyen nou training pour lavenir. Ki bann lekip merit fer la, vi ki napa konpetisyon? Non, mwan toultan mon dir, Dokter Gedeon in dir ou kapab practice an kat, pa plis ki kat. Me ankor, kestyon i leve, eski dan bann bar, ou konnen, sa i toultan kestyon. Me anmenmtan nou, kot i konsern training, mon krwar training i pa neseserman fodre ou zwe par kat. I annan bann lezot training ki ou kapab kit ou zwer an form. Akoz sa ki nou'n santi ki dan dernyen fwa ki foutbol ti arete, bann zwer pa ti train. E in pran 8 semenn pour nou kapab, nou'n bezwen pran 8 semenn pour lekip reprepar zot pour antre dan konpetisyon. E nou pa le sa i ariv ankor. Nou ti a ankouraz bann klib pour devlop bann fason training ki zot zwer i kapab kontinyelman met zot an form. Petet ler, kit zot an form, petet ler nou repran nou konpetisyon, nou pa bezwen pran sa kantite letan pour donn zot, pour prepare, pour zot antre dan konpetisyon. Sa ki nou, nou pe demann zot, se zot zwer i kapab fer road work, i kapab fer bann training endividyel pour zot menm, juggling, control, and so on and so forth, ki mon krwar mon pa bezwen al dan detay training. Mon krwar i annan diferan form e diferan fason training ki zwer i kapab fer. Ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour swiv larestan bann progranm. Pas en bon sware.